Kwa ngethya mũsyaĩĩsya wa Kamba TV, ndemũtavya ĩsyĩtwa yaku. Mũsyaĩĩsya ũla wĩ vaa mbee wenyu nĩ Dennis Kilonzo. Kwitũ nona nĩ Masongaleni Ward. Ndithũkũma ovisinĩ wa senator ũla wĩ Kambo. Ta kyaũ, ũthũkũma ta kyaũ? Nĩthũkũmaa ta ward coordinator. Ovisinĩ wa Kambo. Ka silikalĩ ĩko ĩsali syambĩĩe kũandĩka syana ĩndĩĩ? Eka na ũvo. Nĩwĩsĩ andũ aingĩ, ti wa mbee kwasya nĩ kana. Kũndũ kwingĩ kw'onthe nathi, nĩwaa ĩndĩ kana kai, ĩndĩ kana kai. Ĩndĩ mheshimiwa Manzoko aĩwe tu, na andũ kũandĩka. Aiee. Nyie nĩ mũndũ mũima, ũsomete akamina sukulu. Waminie sukulu ĩva ndwasoma wathi nakuwe. Wala ũkĩla wĩ grade 4. No ũvũngũ. Ngelĩtha nĩ grade 4. Naumĩte form 4 2020. Ĩvinda yĩĩ ya corona mwei wa katatũ. Akwata D. Eka. Wasomea vo? Nasomea Kathonzweni Boys. Ĩĩ. Ndwasomea school mixed? Aka, nasomea Kathonzweni Boys, na nauma Kathonzweni Boys. Ne, nanengwa transfer. Na transferiwa nũndũ wa tũthĩna fulani fulani. Ta mũndũ? Ta mũndũ. Natwawa Ĩtiti Secondary School ya round. Yes. Natwĩka day but maũndũ metha me sawa. Na wamina? Na namina form 4. Wamina form 4, wathi andũ angĩ? After kũmina form 4, nĩw'o nookie namba ũsoma computer. Na nasoma computer. Tiw'o kwĩsa ũkomanĩa na Mheshimiwa Manzo kwĩthe tamanyanĩte tene. Ĩvinda yĩĩ ya harakatĩnĩ ya siasa. Siasa 2022. Talika vo, andw'ĩkĩthya ta manager ĩlolinĩ la ya siasa. Nambĩĩa ũmanage ngalĩ. Yes. Mpaka siasa syathela. Ĩĩ. Na kĩvĩla mwosa? Na kĩvĩla twosa. Wendo mbea yu kĩvũtha ĩw'e nĩwe. Nĩwe waminania kĩvũtha we. Kwanza, kamwana kaa nĩwew'aa kaimwĩka naĩ. Ĩndĩ tena ĩmaanisha ata? Kamwana kaĩ wewie kaimwĩka naĩ. Ononenya andũ Nũndũ nyie kanamba kũtavya. Siasa isu naikũnaa na akili. Namba ũlika vo nĩwĩsĩ andũ ma kĩvũtha maitw'ĩka ma kwamba ĩta andũ kũya. Nyie namba kwasya nambe kwĩkĩwa. Wathi witũ ũnaĩ wa vũsya ungu ũla wa Manzo tĩnakũna. Ngamba ũlika vo ngamba ũkũna wathi. Andũ onthe ngombany'a soko. Yes. Nĩ kenda yu moombany'a, ndilika vo. Ũmanenga manifesto? Ndimanenga manifesto. Yes. Ĩĩ. Yu vau, kĩvũtha ĩsaumĩlĩĩla va. Onako kakesĩla vu. Methĩa ndena nĩwe ũkwete? Methĩa ninyie ngwete. Nũndũ ngũlilikana ĩ. Ve soko wa Mĩsũnĩ. Mesĩile vu matwĩthĩa twovete ground. Nye nake, nũkũola respect. Nake ti o mwathũkĩa nũndũ andũ maĩ makwamĩie kũla nĩ. Nũndũ ĩsu ya route yake. Nakĩta kwambakana nake amba ũnena. Nũndũ o nake no mũndũ. Nake nũndũ nĩ mũndũ. Na amina ũnena wekata. Nalika vo. Vaendie ũndũ vaendie. Ĩla lelo nũkone baba bana. Lelo na miaka yana kweli? Nyie nĩ na miaka 22. Ya jaũ. Nĩ wa 2001. Kwani ngũkũlya ĩ? Nĩ lazima ũkengane? Na yu nũkũlya ngenganĩeke. Na yu 22 yauma bana wewe ũketha nĩ nwele nĩyo yaku nĩ. Ĩmba ũwe kĩta kuongelea. Eka, nĩ ũkũlya namba ĩthaĩ. Kĩndũ kya mbee, na ndiandĩkĩtwe senator. Yes. Senator ndaandĩka mũndũ wĩa below 18 years. Okay. Na aĩle kũandĩka mũndũ wĩna kĩvandĩ, yu keka ndinakũnĩa senator kura, ndambandĩka. Na ndikũna kura. We wakũnie kula we? Nyie nakũnie kura vandũ vetawa Machinery Township School. Kianga. Na yu passion yaku nĩ katika siasa, kana ve ũndũ ũngĩ wĩkaga? Nyie vai ũndũ nĩnaĩka. Nyie nĩnokie nũndũ mheshimiwa senator nũnonie namũkwatie panene. Yes. Kibwezi East. Yes. Nĩnakwete mũno. Ekethĩa ĩ, amondulya ngoo. Okambandĩka. Tiw'o yu nookie neethĩa Sister Jane. Yes. Ĩĩ. Nũndũ wanatũaa vo tene. Yu mwĩ ovisinĩ ũsu? Yu twĩ ovisinĩ ũsu. Yu mũndũ ũka ovisinĩ aendana na kĩsũngũ no mũkwatĩane? Ti makwatĩanĩa nĩkĩ? Mokaa aingĩ vyũ. Jane nĩngĩ ndendaa tĩthaa shughuli mbingĩ. Jane akathi event fulani, na ngatiwa ovisinĩ. Yes. Na ndihudumia kawaida. Ũhudumia kyaũ? Ovisi wa senator ũndiliaa na kyaũ yu syana taku? Ovisi wa senator ĩ, ũndiliaa na Kũoversight maũndũ ma county. Mũndũ no oke vu ndenda ndasya ĩ. Ndikwenda, to wĩsĩ, ndi kĩveti lakini ve kĩndũ ngwenda ũweta. Kaweta. To wona ĩ. No wone kĩveti kyenda kũregister ĩsyĩtwa na mũũme. Yes. Kana nĩwĩsĩ yu ta kyaku kĩla kĩla ũtwaĩte kyandĩkanĩw'e ĩsyĩtwa na. Aiye, kĩnamba andĩkanĩw'a nĩngĩ na tũinamba ũmina maũndũ ĩ. Ati mwinamba ũmina maũndũ. Ĩĩ, ko tũnamba ũthea na official. Oo, mwinamba ũthea na official. Yes. Yu. Yu enda ũmbĩa ĩ. Nenda yu kĩvandĩ kyakwa, kĩveti kyakwa kĩtanĩw'e nakwa, yu ngwone yu. Yu no mbone. Ya, kala waku ndisomole. Ndisomole. Nĩkĩ naku? Nĩkĩ? Niwe. Nĩkĩ nĩema kũũtethya nĩkĩ na ninyie wambĩthĩa vu? Ũndũ yu ũtonya kwĩthĩa Sister Jane vaathe. Nĩw'o wamwĩthĩa. Ũndũ waĩle kwĩw'a nĩw'o waĩle ũmbĩthĩa wewe. Ũndũ waĩle kwĩw'a. Ndeno ĩ. Nũndũ andũ no andũ. Aya mũmokaa makaũkũlya kamwana. Inyaku asemba va? Nĩmokaa. Kwanza nĩte wamanya. Nĩmokaa lakini. We makũlya ndĩ iveti kũike kũka na syana wĩanĩ. Nakwa ndiĩw'aa tondũ nũndũ ĩnamanyĩie. Nĩmea, nye ndikana. O, nambaa kũtheka ngamba ĩw'a mũyo. Akangũlya kamwana wĩthekakĩ. Ngamba ĩw'a mũyo ngesa ũmwĩa, nye nthũkũmaa ovisinĩ ũũ. Ũla ninye nĩvo. Kwoou vata waku no ũelesye. Amina kũelesya. Amina kũelesya. Nambĩa, ai, nĩ pole. Mo maĩ mawa kwasya nĩ pole. Ĩĩ. Na ũyosa mafaili? Ndiosa ĩvuku, ndiosa mafaili. Ĩsyĩtwa? Ĩsyĩtwa? Thĩna waku. Thĩna waku. Namba ya simũ, umĩte va? Kĩla kĩndũ kyonthe. Kũu nũthiũkangĩte yu ũkwete ward yana ata, ũkwete kĩsio kĩana ata ũvande ũsu wa ovisi wa senator? Nyeta nĩngwete Kibwezi East. Kibwezi East. Ĩĩ. Kĩla kĩthakĩtwe ngũwe Jessica Mbalu. Kĩla kĩthakĩtwe ngũwe Jessica Mbalu. Kũu ĩthaa ona ngunyu ũkwete ta Jessica. Ngwete ta Jessica yu. Ero ndiye sawa malũkĩlya ngovia. Ndeno by the way. No vangĩtwe twana. Nye ĩ, eka nambe kũtavya. Oyu myaka yakwa nĩ nayo. Ndisa kwamba ũtwana oyu. Naĩle kwamba telanga. O vai nĩ ĩvinda ĩkaanĩa. Lakini nĩngĩ, kyathĩ nĩngĩ nga ĩvinda ũtwana ĩkavika ĩ. One moko nĩ ũtutya chuma ngamwĩa ndinayo. Ndina harusi. Kwani kwĩna mĩvango ĩsu? Ũkatwaa kyaũ? Yo ndivikya mĩtũ, twivika, ndivikya myaka 25, 26. Naĩle ĩthaakyo. Kyaũ? Kĩveti. Ti kĩsululu. Aka kĩsululu ata. Ĩndĩ ĩla naku yako nĩ changanya naku. Ĩndĩ wĩtwaana ate ĩndĩ? Nĩkĩ kwani? We ndũtwaanĩte? Okay, nyie nĩndwaanĩte inya kwa nde mũndũ mũnene. O nakwa ndi mũndũ mũnene. Wa kyaũ? Ndi mũndũ mũnene nĩkĩ? Na nĩna myaka 22. Ũkũlya ĩ? Kwani we, no, ĩkima yamba ũtĩsya? Oh, ĩ, nĩ ĩkima yamba ũtĩsya. No ambĩte ũtĩsya anje kidogo. Ĩĩ. Ya? Nĩngĩkongoza ka girlfriend. Wĩna ndemu? Ĩĩ, ndina ndemu. Na nakuwe. Kwani we ndwambĩlĩilye uwe? Ndinakuwe, ndina ndemu. Ndwambĩlĩile vu? Ĩĩ, ndiambĩĩa kũkatĩa o nini, nini, tivovu, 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 tivovu. Angĩ makasya ndina ndiasya mbesa wĩnasyo sya kĩtai. Ĩĩ, lakini, wenda kĩlĩtu kaseo. Kambe kwamba ũmantha ka mbesa kĩlĩtu wambaa ũkachunguza. We kwasembei oou. Ũchunguza kyaũ? Wambaa ũsi. Yu wende na ũchunguza kyaũ yu? Eh? Ũchunguza kyaũ? Ndwambaa ũsisya mbia. No wĩkĩa harusi? Harusi yo ngekĩa. Eh? Eh. Harusi yenyewe loke wai. Haya. Haya. Mũndũũme, kua kĩveti kyaku. Nĩkyo kĩkangua nginya yu. Ai, ya nyamũ ya irabi, ya irabi. Na kwanza, ĩwe, naĩle kwĩsa ũtwaa kĩveti kĩana Jeni vaya. Kĩnene? Wĩsĩ no ngũmoni ũndũ Jeni wena wone kĩndũ kĩla ũkwenda kwĩkwatania nakyo. Yu nĩenda ũtwaa kĩana Jeni. Ĩĩ. Ũvie va? Nĩkĩ kwani kĩveti kĩvyo kyaku ũvie va? Kyakwa kĩ nyũmba. Na kyakwa kĩndiũkaia nyũmba. We, mũsyaĩĩsya wa Kamba TV, nĩkwata mũseo kabisa nĩ saa ya mang'anda, saa 9 ti syatie na ndege ya mimi mitambo ya Kamba TV, kĩsasi kya Mũkamba. Leo na gavana wa Dennis Kilonzo, ũũ, mwana vaa nĩ ward administrator akwete kĩsio kĩnene mũno kya Kibwezi East ũpande wa ovisi wa senator. Mathĩna ala mamũkwata atano. Nĩwondilia namo lakini nyama wanya ndikuona nayo mama. Ĩndĩ nĩwĩsĩ we nĩ wa Kibwezi East. Ĩndĩ kwani nye nĩ wa vana nĩ wa Kibwezi East? Pa. MCA wakwa nĩ Brian Nzoka ketha nũmwĩsĩ. Ũla wa APA fulani na thambo. Ũla wa. Nĩwĩsĩ Ndaũnĩ we? Avalũkya mbosi wake. Ĩĩ, avalũkile mbosi yake. Ĩĩ, nĩnĩsĩ Ndaũnĩ. Nĩsĩ wa Chief Nzamalo. Nyo Chief Nzamalo nĩ kĩta ũmwĩw'a ndimwĩsĩ. Yu mwana ake twasomaa nake. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nũkaa kuma ngalĩko sya Kyũmanĩ. Nĩ ũkaa Kyũmanĩ. Na ngathi vaa kwa mwana ũũ wĩ itheka nene tawala. Etwa Mwanĩki. Mwanĩki. Ũu itheka mbingĩ. Ĩĩ. Nĩ wotu. Ũla ũtesaa nyeki. Nĩ wotu. Vau nditembete mũno mũtaa ũsu. Yu kĩsio kyu nĩ kyaku? Yu kĩsio kyu nĩ kyakwa kyu kyonthe. Ĩĩ. Na vai mũndũ ũtambĩsĩ area ĩsu. Ĩĩ. Ũtembeaa na kyaũ? Mota kana kasululu ĩla ũtembea? Aiye, nĩngĩ kuĩ. Nĩsĩ kuĩ ngalĩko ya mũsyĩnĩ. Yu nditembea oou. Yu nĩ mũsyĩ. Nye nĩ kasulu ka kwongea nũo kaw'aa ka mountain bike. Kala ndwaa. Yu nĩ naku mũsyĩ yu. O, ngotetwa. Nde wĩanĩ. Nĩendaa kasululu. Ĩĩ. Lakini ĩla ũthi shughuli sya kĩ Ĩla yu twĩ vaa kĩseneti. Kĩmakai. Kanduthi. Nũndũ ũtwaa mota yĩva we? Ũtwaa mota yĩva yu? Nĩngĩ ndikuawa. Mota ko lazima ngetha. Eka ngũtavye. Wĩna mũvango wa kũwa ngalĩ we? Nye ona kũlya, ũkakũlya. Jane va. Nĩnamwĩie kana nĩ ngawa ngalĩ. Nga drive mũthenya ũmwe. Ne ngalĩ Na no ngalĩ ĩvĩtĩte nĩmwĩaa ngawa ngalĩ. Ũkaneneva we. Ũvangĩte ũkaneneva yu ũtwae ngalĩ we. Nĩkĩ ngalĩ, ona mbola ngalĩ nĩ yakwa ona ngandĩka ndeleva ngalĩ syo yakwa. Ngalĩ ĩ yakwa nako ya ndeleva na yakwa. Nĩ yaku. Nĩ yakwa. Ti ya ndeleva. Wewe ndeleva kathi yake wakana kau ũkwĩte kana ũtwaĩte va? Eh? Aiye, ndesa kwĩ ũu. Ndaĩle kwĩyelesya kasya Na ive kĩndũ kĩmwe na neew'a mũyo naku. Ĩĩ. Nĩsĩ andũ matonya kwona ĩ. We wĩ vandũ valasya nĩ kyaũ nĩw'aa yani tote mũndũ. Nĩsĩ andũ matonya kwĩw'a mũndũ ti ta mũndũ. Ti mũndũ, ti ta mũndũ, ti ta. Nye, wĩ complete nda. Nye nĩ complete nda ona ndiw'a vandũ vesa. Ndwatwawa sivitalĩ ũkewa ve kĩndũ. Vai vandũ natwawa sivitalĩ. Nye oyu ngaũtavya ũtuti. Yes. Sivitalĩ ona ndĩsĩ nĩle ndĩ. Ndĩsĩ nĩlo sivitalĩ ndĩ nĩ mũũ. Ĩĩ. Kũu wĩkala wĩ sober kabisa? Nĩkalaa nĩ sober kabisa. Kũla kwĩ makai nũkamasya ũkaeta thĩna? Ai. Yeah? Na ona mwe mambĩsĩ. Ta kyaũ? Ikavu nĩ vũvũanĩtye kwĩ vũvũa. Vibaya sana. Vibaya sana. Yu vakethwa ase, ve kĩndũ kĩnethĩwe naku kwitũ ve mũseo no iwe nzũ. Wevo? Nĩ vesi, pa vandũ vetwa Likoni. Yes. Kesi isu, Madam Jane vaa nĩwona ndoliĩte, nĩwona converse ya. Ũla mũseo wa kwitũ no iwe nĩ nzũ. Pa Likoni. Yes. Ĩĩ. Yu ela onaku yu eka nĩwona ĩndũ kesi isu nĩkũete thĩna mũno kwa. Nĩkũete thĩna mwingĩ nayo mũno. Wa kyaũ? Ya? Kote ũthi vu nganeena namo nesa, ona mwe mambĩsĩ tĩsene vyũ. Ĩĩ. Ma KWS. Ĩĩ. Maovisinĩ ma serikali ndeno ethaa mwanani ũsu. Nĩthaa mwanani ũsu. Nũndũ nĩ vaa, then ninyie nĩthwaa senator. Ĩĩ. Tawĩsĩ ndesa kwĩyaanya. Ĩĩ. Ĩyaanĩtye kwitũ. Kũu waisovya mĩao. Kũu ndasovya mĩao, ground. Ma debate. Nakwa tinye nĩ kũ ground yu. Awezi nĩ kwa kwenda kwĩsa osa kĩvĩla? Kĩvĩla kyo nonaa si ũmwe. One day, one time. Onetha nĩ ndĩ. Kĩvĩla ngeetya. Na kĩndũ kyu kwosa laisi mũno, ũndũ ngwona. Nye kĩvĩla kyu, ketha nĩmanyĩkĩte oyu, oyu na nĩndĩ nambĩĩie ũndũ ũsu. Ona we ndwĩna shughuli. Mekĩte ũtambũa mana. Mekĩte ũtambũa mana. Ndenu, ndenu. Na nye nĩta we mũndũ ndesĩ ona ũmwe. Ĩĩ. Ndeno ngũkũlya ĩ. Tũsyoka vaa ndemunĩ, vu nĩvo nemeie. Tũsyoka, na wananya, nĩta wĩ vata na mandemu. Ti vata na mandemu. Waĩ vata namo. We ũtumĩte ndũna kana ka sukulu ke standard 1, tu? Naku ũtusya chuma. Kana ka 1 wĩthiĩ ũkakeata. Sasa nani mwanza neno kaya we. Ũtuti wa. No bongo. Yu kana kuna kwĩkĩata. Kwoko weka au. Aye, nanye na wĩthĩ nyeka ĩmbĩtĩkĩla ona mana, lakini wĩthĩ no kwĩvithania. Nĩngĩ ĩvinda yu kwa wanu. Kwani wĩna mũndũ wĩna myaka 18 taku? Ati wĩna 18? Above 18. Ndemu waku. Ndemu yakwa. Ũmũkũnĩa simũ kamwe ũkavambu wengĩ mangũkimanga oyu we. Ũkavambu ya tũvinda. Eti. Na ũkosea kwĩsũva. Babe. Ndawĩsĩ. Mbula, mbula. Eu. Ndemu waku akosea kwĩsũva na nĩwe mwasombe waku lakini. Lakini, respect. Nĩwĩthaa nayo. Oh, kĩ respect ye nthĩ. Lakini we yu kĩ respect nĩwe mwasa. Ninye mwasa. Lakini kĩkũngama we mwasa. Ya? Na yu saa ingĩ mwaĩle ũkosa na kosa mbungu akailila vau na ĩkwalika ng'ombe noe mũna. No vongwe nyũmba nĩ yake kana yakwa. Alo, sisi, kaumya ngili iviti wa. Eh? Kaumya ngili iviti. Ĩndĩ wĩna ndemu wake we. Wĩkala nake ata? Nĩkĩ kwa nyĩndĩ? Eh? Ũndũ yu wĩkanaa na ũla wa, ũndũ waku, ũndũ wamwĩkanaa nake. Nĩsyo yu, kĩla kyaku kĩveti ũti ndemu. Ĩti ndemu. Lakini maũndũ nekanasya ndemu, kũmũtwaa out, kũmũspoil nini. Oh, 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 oh. Ũndũ wakomela kũndũ. Maũndũ maingĩ. Yes. Yu wĩthaa mwananĩ ũsu. Yu nĩthaa ngũnĩaa mwananĩ ũsu. Ai. Ndio naku naku. Lakini saa ingĩ ti ũseo kũkengana. Ai, ti ũseo. Kwa kĩtindo kyaku ũtindaa na syana kana na andũ aima? Nyie kĩtindo kyakwa ndindaa na andũ aima. Andũ ma above 18. Ndĩsa kwĩthĩa vandũ ve syana. Yu twana tĩviane va. Yu twasye ũtembere. No tũmwana tu no kũvĩta ĩ. Nũndũ no twana, nĩtũkwĩw'a twĩna, tũkwĩw'a nguma syakwa. Ngavĩta ono nĩtinĩte, nĩtinĩte. Ĩ, ti tũmwana, twĩw'aa mũno na tũtinĩa. Lakini kĩtindo kyaku ti kya. Aiya, kĩtindo tu ti kya. Below 18. Aiya. Kũu ũtembete nzĩanĩ, woka kwa kumĩsĩte nũtonya ũvika ũkethĩa ĩ. Syana ithaũka nzĩanĩ. Kasya we, we syana, mwĩngai. Kana ũkaita. Ngasia, ĩvetange iva nzĩanĩ mũkimiwa va. Kana mũkũna ũyu. Aiya, ndimea ngoma kũna. Nũndũ wĩsĩ no mothele. Koma to konthe. Koma to. Lakini kw'oko wĩ sawa ndeno, kw'oko. No ndi mũthũku mũno. Kw'oko? Kwĩtulumangaa nini mĩthũkũ? O vaini. Kiasi? Kiasi. Kuma ika makajaribu. Relo no na vindwa zule vathũka. Nĩsĩ nĩ sawa vindwa zule. Nũndũ ũthatai. Eh? Mũkũlya we no ũthatwa kalũnja kĩveti ũndũ mũndũ wa mwalothi kwenyu. Itho yanĩtye. Jaũ. Naloke sisu. Kĩkamanya ĩ vathi naĩ. Kona ndinenya. Vandũ nene na we, nĩwĩsĩ ve ĩsilia nene, ũtonya ũlika we, kĩka ũkũnzĩa ĩsilia na we. Na ũkĩngũnzĩa sa syana. Kĩũkũkwata u? Akavyo. Eh? Nĩ ndaĩa. Neno kongama, kongama, kũivĩla nju. Pau. Ĩĩ. Yeah? Ũlũnje kĩveti we no? Onakwa keka yu kĩveti kyakwa yu no nũlũnje. Ai naku Yesũ naku wĩ syama syaku wende no ĩ. Na ndikwĩa ninya mantha. Niwe mũmanthi. Ĩĩ. Kũyu, paikatate mũndũ ona ũmwe yu ũkwĩloele TV-nĩ kwĩsa kũassume. Paikatate mũndũ ũkwĩsa kũassume. Kana ndeno, nĩ kana. Ĩĩ, akĩte kũlwa. Na ndakaĩsile kĩndũ kyu na ĩngĩ. Ona ndakaĩse kwĩtha na yĩsilya. Ona kũthengea kwĩtha na yĩsilya yu. Ya mũthemba ũsu. Akakwĩsilya. Na ndakakwĩtĩe ndĩli sya wana. Sindikũnaa isu. Ũkũnaa sya ũima. Sya ũima nĩ kwĩtha nũndũ nĩ mũndũ mũima. Ĩno ya ndozi ya weva, aya nĩ wana naku. Manthĩ kana kau nĩ kana kamũthĩnzĩo. Manthĩ kana kau. Nĩndĩ naku. Na waemie ũmantha nĩkĩ? Na yu na nende we mũndũ mũima ĩ. Nĩnĩsĩ kana. Oh! Ambe pe kana kana nenie mathikoni kana ku. Ngongwenda. Kana ku. Kaĩ ndwĩ kana we? Niĩ ndi kana. Lakini ndikwĩsa kwĩtũnga ndwĩsĩ mũthĩnzĩo. Kũtetha wĩ mũthĩnzĩo mũnene. Ĩĩ, kwetha ekwenda ona syana mbesa naku. Ai. Waĩle kwĩmanya ona nĩwongaa we. Na tyo kwĩ tyo wongaa. Ngambi, ai, ai. Ndiongaa ii no ngata. Ya. Aiye. Andũ imwe mongaa we. Andũ, we wongaa ĩ? Ĩĩ. Aiye, we we wona nongaa. No ndena we mwathe nĩ waku. Yaga we mwathe nda. Wathe na mbuka kambwe. We. Enda twĩnũke kwakwa. Wenda twĩnũke kwaku? Ĩĩ, mũsyĩ. Ĩĩ, nĩ va? Tyo vu nthongonĩ, ũu ũkuvĩ na kwaku. Vu nthongonĩ? Ĩĩ. Oh. Na kwa twĩthi kwaku, we wĩna kwaku, we nũvangĩte kwĩtha na kwaku? Nyie mbangĩte kwĩtha kwakwa. Kũu mĩtũkĩ nũthooa kĩtheka. Kĩtheka, na ndyaka. Noyaka. Ĩĩ. Noitwaana. Nũndũ oyu for now, nambĩĩe ũmantha malĩ syakwa. Nĩna ng'ombe na nĩna mbũi. Sya kyaũ? Syakwa. Umisye va yu? Kwani mũsala kwa mũseo? Nĩngĩ na nĩnathũkũmĩte ĩ. Ĩ, by the way. Ii siasa syonthe nakũnaa wĩa mwaũ? Nĩngũkũlya ĩ, seneta mũithũkũma mũithi ũkai. Ĩna kĩla syo wĩ, ono no nginya mũndũ amanthe kya kasya ĩ. Angĩ mayĩvwa ngili, no kana kwata manelwe. Aje. Kwanza yu nye, asu tinaendaa namo, ninye namaĩvaa. Kyaũ? Anandiĩa mbesa akambĩa ĩ, Ndeno ĩ, kwata mbesa ii ũkamaĩve. Wewe nũvikye 100,000 we? Ati 100,000? Isu ĩ mbesa nini. Sya kyaũ? Isu? Wewe ũkatiĩwa ngili we wĩthĩwa we uie mũkate we. No uie mũkate nĩkĩ? Na wĩna maũndũ mangĩ ũtonya kwĩka na mbesa we. Ai, maũndũ maingĩ vyũ. Ya. We wĩka na syaku ata? Mbesa syakwa ndiĩkaa maũndũ. Nakwa ndiĩkaa maũndũ. Ngũkũlya we wĩkĩaa kĩatũ size kyaũ? Nye nĩkĩaa 28. Kĩu nĩ kĩla kĩkĩawa mwĩĩtu wakwa tũsoke na mbee. Oe. Ĩĩ, haya. Tombola ti mbesa. Mũvuto. Mũvuto. Size. Size? Nĩkĩaa 24. Ngai! Size 24? Sati ndiũkũlya na size 1. Naumie ne. Size 1. Naku size 1. Vai sati ya noete za nduka na kĩndũ kĩu kĩtwa thima we. Nĩũkũlya sati, ĩndĩ sati wone ta ya ũthima we. Kwani ya mbesa siana? Sati no ĩna mbesa mbingĩ. Sya kyaũ? Sya Kenya. Vaa vai mbesa. Kĩndũ kĩĩ nĩ sati, yu aji mũvuto. Kwani nĩũkũlya, ndwĩsĩ kana, ĩwe, kana mbekũtavya ũtuti. Yu sati yaku tĩkaumaalũkya vae tĩkate vae, yakwa yo ya mbothi ya mbee. Nĩkĩ? No ndata kwamba kwona. We, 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 aki, aki, ndero lethe ayo mũndũ maima nda. Kethe mwenzelete nza wa mbesa ũndũ ũmwe. Mũvũngũ we waĩle kwenzwa mbau ta kana we. Mbau nĩkĩ? Ngalĩ waĩvata, ngalĩ kuma Kambu kũka vaa Ilovi. Nĩvaa kawaida. Nũvũngũ kĩtaa ũkĩko. Naiva ũndũ ũmwe na Jane. Andũ elĩ mekale kĩvĩla. Andũ elĩ mekale kĩvĩla, ndiĩkalĩle kyakwa nake ekalĩle kyake. Kondakita ndasya, we, Jane we, kĩka kana ku. Aka. Nakwa matharau ndimyendaa, ndiendaa ĩvanya nĩ kana. Nĩvanya nĩ kana vue. Nĩkĩ kwei? Ũkĩthaya ũkĩkĩtwe kĩveti kĩima naku ĩvana syo saingĩle moyo. Eka. Eka ninye we. Wĩtha nĩthĩa mese kĩvetinĩ kya mũnano nĩsile mũndũ mũima. Kyangĩko ĩthĩa mwana nĩ kĩkwete. Ũsikana ka? Ai we. Ai ndoke. Eka. Kũu kondakita wĩvanya wenda ũkwata ta kana kũkĩokĩla wĩkala. Nalo mweka. Kwanza ona ndoka vaa osanĩtye mbesa. No saizi angamũnengae. Ndakesa ũvĩta. Ĩĩ. Ũkaĩva ngalĩ? Ngaĩva ngalĩ. Ĩĩ, ndena mwa. Yeah? Wambĩĩa ũnzeng'e. Maũndũ asu wĩkaa nĩkĩ? Nĩkĩ kwani? Na wa mwana o mũnini. Aiye mwana mwini ata? Mavĩsĩ ala wasomaa namo sukulu mayothĩnasya. Vai ũmwe wanthĩny'a. Na ndĩ na ndũũ mbingĩ mũno. Wanewa leadership wĩ sukulu ta ũkenda ũmanya ũ prefect ũ monitor. Nye naĩ prefect wa madrama. Drama. Drama festivals. Kũu wĩthaa wĩ mwakita mbaya. Ai. Yeah. Nĩnaenda kuma nĩ form 1. Drama, drama, drama. Nasyokea sub county, county, sana sana county. Kana? Comedy. Comedy sya kyaũ? Ati comedy sya kyaũ? No nĩnethaa nĩ mũthũku. Kĩkata yu? Naĩle kũũthekya ũkavalũka vaa nthĩ ya kĩvĩla. Nĩnaĩlĩte kũũthekya ũkavalũka kĩvĩla. Kambeche. Nĩ mũtheki nĩvo. Mũtheki nũ? Nĩ mũtheki nĩvo we mũthekania ĩ. Nye nakũnaa twa Kĩswahili. Si upige. Nipige. Kwani wena ndwĩsĩ Kĩswahili wena? Nye ndiĩsĩ Kĩswahili. Ndiasoma, ndiĩsĩ Kĩswahili. Ndiĩsĩ Kĩswahili hata. Twende na Kĩsũngũ. Kwanza nikwambie. Nini? Uniambie nini? Unajua nini? Unajua ni kama wewe unafanana na kijana mwingine. Aliniambia amekaa Nigeria sana. Nikamuuliza. Kwa hivyo wajua geography sana. Akaniambia mi huko geography nilikaa siku mbili tatu sikutembea. Kwa sababu nilikuwa na homa kali. Aina kũmũtheka Kĩsũngũ wasoma. Kwa hivyo kumaanisha hujui geography ni nini? Sawa sawa. Mũsyaĩĩsya wa Kamba TV, asante sana. Nake mũndũ ndano nĩ ng'anda yako mĩtambonĩ. Wasya ũyũ nake rora. Nĩ nake etawa Jane. Sawa sawa. Jane nĩ ũkĩte vau. Ĩtina wa ũthimo, nĩkenda kũkwatana na mũndũ wĩ Raila kuma kũũ ngalĩko sya Ilovi, ndyĩsĩ Raila ena kyaũ ĩũlũ wa maandamano. Wananchi wapendwa, ni msafara wake Raila Amolo Odinga ukiwa unaelekea moja kwa moja mpaka Eastleigh. Sasa niombe maafisa wa usalama, mfuate sheria, mfuate katiba, usitumike kiholela kuvunja sheria. Wananchi wapendwa, msongee karibu, tuendelee na safari.